Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, for you. Bugünkü aracımız Cruze. Ona engine flash yapacağız. Gördüğün şekilde araca koyup 15 dakika çalıştırdıktan sonra çıkan yağı göreceğiz. Tamam, kapat. Ver ürünü bana. Arkadaşlar, kullandığımız ürünler bu. Piyasa altından, direkt yurt dışından geldiği için elimizde bayiliği var. Temin etmek isteyen arkadaşlar bize ulaşabilirler arkadaşlar. Bas. Araç 15 dakika rolantide kendi şeyinde çalışacak. Yağ filtresini sökmüyorsunuz arkadaşlar. Böyle çalıştıktan sonra 15-20 dakika uygundur. Ondan sonra çıkan yağı göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cruze'umuz çalışmaya devam ediyor. Aracımıza bu yağı kullanacağız. Elimizde mevcuttur arkadaşlar. Çıkan yağı merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an 20 dakika oldu araba çalışalı. Çıkan yağı görün arkadaşlar. Tapamızı açtıktan sonra akan yağı görün farkı. Resmen çamur olmuş abi yani. Bayağı bir temizledi bayağı. Arkadaşlar, koyalım. Yağın görüyorsunuz, Lokomobil. Yavaşça koy, hepsini koy.